Lias ate mo ni Tuhan, lias ate mo i bas tengah-tengah ni kuriata, yang mendahiken partua nami, nang bagi ma partua nami pendeta, seluruh nami i bagas katika enda. I bagas lolo dan kesapang ate i tengah-tengah ni kuriata, roh me kami sendihi ni kuria, imo merupaken siluah nami, imo pesta peranin, imo nanggabe dapet hasil i tengah-tengah ni sekula nami, i tengah-tengah ni juma nami, barang pe sekula iulaken tangan nami. Kumerna e partua nami, i bagas lolo dan kesapang ate nami, roh mo kami nalako pesakaten i tengah-tengah kuria, nanggabe ucapen lias ate, manang pe ucapan syukur i tengah-tengah ni kuria. Kumerna e partua nami, asa isehken kene, asa tambah mbue, tambah belgah rejeki i tengah-tengah ni keluarga nami, asa tambah belgah keluar i pesakat kami, nanggabe ucapan syukur i tengah-tengah ni kuria nami. I bagas ini partua nami, lias ate mo ni Tuhan, lias ate mo manta kerina. Partua nami, permusik nami, nai roh mo kami merempat siluah nami i tengah-tengah ni kuria e. I bagas ini partua nami, bain ke mo gendang tatak na pas ni hasil pesta peranin. Lias ate partua nami. Masuk baik sana. Oke, biasanya mo mendahiken partua nami mo permusik nami. Mendahiken partua nami i bagasen ketika en mo soh imo nanggade si luah hasil pesta ni peraninta, imo si la ulaken tanganta sendiri penampe jumnai, tapi ibarengi partua nami, alai kalo perserahken mo kita enda. Bage mo naboi partua nami kutupa kami i tengah-tengah ni kurianta GKPPD Palas Pekanbaru. I bagasen ini partua nami mengido kami i bagasen sodip ndai, asa tong ipasu-pasu Tuhan karinana nai ula tangan nami, nai perkerjon nami, asa berlipat ganda dapet kami hasil. Asa boi nola kaduan partua nami, lebih bagi gegahna, la boi kutupa kami i tengah-tengah ni kurianta enda. Bagi kata ni umpama man medoken, tumpak mo nina si perpara, ruah-ruah dalam karina. Sai menumpak mo Tuhanta Dibata, juah-juah mo kita karina. Jadi, nah, kita kan kepengenang, kita kan kita. Tandai kami Bapa permende basa, kalau menghanaken langit, tanoh, dengan karinana pengisina, karinana ipahana kami, karina dari Tuhan. Tapi bagasen kuasa dan kemegahen, si ola depe ndorok kita, ndorok ipahana kami, dari kuasa dan kemegahen, ale Tuhan. Erkiteken ibagasen KTP, perpulungen kami, jemaatmu, jemaat GKPPD Palas, jemaat si nipasu-pasu, ale Tuhan. Imo kuberna enggo ngerasaken karina kemegahenmu, kurasaken kami pasu-pasu mbue ibagasen geluh nami, kurasaken kami mbue pasu-pasu i tengah-tengah bages nami, i tengah-tengah keluarga nami, ale Tuhan. Lit pe kami ate bagi, oda lit kami si kurang ibagasen geluh nami. Tapi lebih daripada kebutuhan nami, oda kusadari kami, nggit mo kepada kau ini, ale Tuhan, ibagasen geluh nami. Erkiteken i tengah-tengah kuria me, ibagasen kami kuria si dane. Imo pesta perani, pesta ucapan syukur, pesta ini mo kelias ate taba kono, ale Tuhan. Ini mo refleksi iman nami taba kono ibagasen pesta perani si dane. Erkiteken i enggo mbue pulung kami bagendari i lebe-lebe, ale Tuhan, i tengah-tengah kuria me. Emo gegoh nami, emo hasil ula tangan nami i tahun si medah si enggo mendahi kami i tahun e. Bapa si di sorga, erkiteken